Laithanai 28 August ni salmari o 17 Golaghati constituency khobjak Pathaliaghat Gram Panchayat o Panchayat Pradhan tai Upo Pradhan chongmani no twinai belai kheno tungphlabuk nukjakmani tai a salo bodolni no amchaini Golaghati Mondol BJP ni GS Sanjit Das ni twidulmung bai amchaini ex MLA Birendra Kishore Debbarma no sejawi khorang tisamani tai Panchayat Pradhan no chajakya hwnwi chirik mokoro wnglaimani. Phiyaba paithago o patimung no twinai bodol kaisani bisingo obotwi khe sejamani tai lukurokni chajakma chayano jaikhe chiri naiwi no obotwi khe khorang tisamani no twinai Golaghati Mondol BJP GS Sanjit Das no show cause rwkha haste BJP. Tai saltamni bisingono obotwi khe bodolno kebegwi khorang tisamani no twinai swrai swrai sanmung sankha. Go back! Go back! Go back! Birendra Kishore, go back! Go back! Go back! Birendra Kishore, go back! Go back! Go back! Birendra Kishore, go back! Go back! Go back! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! Vande Mataram! ওই দিন গত 28 তারিখ পঞ্চায়েতে নির্বাচিত সদস্যদের শপথ নেওয়ার কথা ছিল। প্রশাসনিকভাবে এবং দলীয়ভাবে আমরা সবাই এখানে উপস্থিত হয়েছি, কিন্তু দেখা গেল টাইম দিয়েছে 11টা শপথ গ্রহণ অনুষ্ঠান হইব, তারা 9:30টার মধ্যে আরও দেড় ঘন্টা আগেই তারা পঞ্চায়েত অফিস তালা দিয়ে এখানে একটা ঝামেলা সৃষ্টি করছে। সে একজন দলের কার্যকর্তা হইয়া এবং মণ্ডলের জিএস দায়িত্ববান লোক হইয়া দলের বিরুদ্ধে গিয়া সেটা দলকে মানে না, দলের সিদ্ধান্ত এটা অন্যায় হয়েছে, দল আমার ছাড়া সিদ্ধান্ত করছে, আমার পরিবার এই পাথালিয়া পঞ্চায়েতের সব কিছু। এই জন্য হে অনেক হাল্লা হাল্লা করছে, দলকে মানে না। প্রাক্তন বিধায়ক আছিল, বিধায়করা মানছে না, আর আলাদা যারা আছিল নির্বাচিত, কারোরে মানে না। নামটা কি ওনার? আমার নাম শঙ্কর। না, এই যার নামে নোটিশ করছে যে? সঞ্জিত দাস। আচ্ছা, তো ওই দিন কি, মানে, শপথ নেওয়ার কথা ছিল, ওই দিন শপথ হইছে না? না, শপথ, মেম্বার শপথ হইছে, কিন্তু প্রধান উপপ্রধান শপথ হইছে না। তা আপনার অ্যাকচুয়ালি কি মনে হয়, মানে, উনি যে কাজটা করছে, কাজটা কি ওনার কি ঠিক হইছে? না, ঠিক হইছে না, এটা দল বিরোধী কাজ হইছে। দলের কোনো সৎবান ব্যক্তি এই কাজ করতে পারে না। কোন বিধানসভা কেন্দ্র এটা? গোলাঘাটি বিধানসভা কেন্দ্র 17। Agartala dolio soi soi Tiprasa chamung manthokma canteen eba hotel naituk tongo haida ta wanadi. Belai kheno sap sutra khlaiwi songjak Tiprasa chamung kothok manthogo tabuk. Gudok, chakhwi, mosdeng, berma bwtwi, wahan, tohan, amui, dal, labra, joto rang kisa baino kothok Tiprasa mui chawi manai Tiprasa canteen o. Je rok pure veg, risun piyaj chaya, borokni bagwibo tongo niramis mui, fried rice, sahi paneer, potol pusto, kochu sak, misti chutney, kacha kolar dalna, dukar dalna, mix veg, alur dim, berma kwrwi gudok, oborok bebakno pure veg KMR Tiffin House o manthogo. Haikhe lerwi ta tongsidi, kwrwngdi, phaidi, chamung kothok chaphaidi. Nikuma, Agartala Melar Math, Kumari Modoti Rupasri Tribal Rest House. Kokduk 7994163079. Tei kisa kokduk number 8132828649.